Bisi paina swkang kwbangma hasterogo Bidhan Sabha chongmari, aboni ulono 2024 bisini Lok Sabha chongmari. Kwrak salo Bharatiya Janata Party bodolo nukjakha kotor swlaimung. Kwbangma hasteni achukphang swlaijakha. Jharkhand BJP ni achukphang wngkha hasteni puila montri okra Babulal Marandi. 2020 bisini bini sakni bodol Jharkhand Vikas Morcha no BJP bai gwdalwi rwmani. Punjab o bodolni wngwi naikolmung rwjakha Sunil Jakhar no. 2022 ni Punjab Bidhan Sabha chongmarini ulono Congress yakarwi BJP bai gwdalkha Punjab Pradesh Congress ni kwcham achukphang. Telangana hasteni naikolmung rwjakha Kendriyo Montri G Krishna Reddy no. A salono Andhra Pradesh ni kwcham montri okra Kiran Kumar Reddy no BJP ni somiti ni ojama khlaijakmani. Laithanai April talono BJP bai gwdalmani bo. Laithanai salnwi saltam romwino Kendriyo haphangni montri sabha swlaijakmani hwnwi saimanmani. Kendriyo montri sabhani ojama tei kuchuk thani joto BJP ni samung khlainai rokno twi achuklaimung khlaikha montri bokhorok Narendra Modi. Phiyaba o hasteni achukphang simi swlai glak. Datino Karnataka, Gujarat, Kerala, Haryana tei Jammu Kashmir, Madhya Pradesh ni BJP mothani bwkhaktwi swlaijaknai hwnwi saimankha. Bureau Report, Kok Khorang.